Pun ngeduk jagat Marikana. Nas Gusti tunas pican Ida. Yén mingkéné atinda pipraya amintonaken ri kahanan kanan. Yén kéné keneh ciri jani keneh ké pakaruan jani jalan pintonan kawisésan. Apa, apa, apa? Apa, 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 apa? Ya. Ping loro, ping trini gitu. Kang warahaken pinaka dosing Déwata Hyang Betari Durga mangkana. Ino pang telu ngraos engkrah Betari. Dong mengkéné pewayangan pusira Hyang Betari Durga. Kéné pewayangan Betara. Ada unduk. Ring di, ring di sesananing Déwata, ring di sesananing Betari. Sing ada dasang ada sesanan Betara. Ayo, kayang warahking ulun. Yan to sing Déwata tumedun aning kono. Kerta sayogiane kena. Yén Betara tedun berarti bumi kerta. Kerta rahayu. Dong mengkéné mabalik, mawalik panas ikang. Mabara kadirasa. Ring di sesananing Déwata kaya kamu. Iya, sesananing Déwata. Apa? Apa, apa, orang? Ring di sesanan kanang déwa. Iya. Yén luir kaya kaweng wejar, mabener kadi kane kajaga. Kali sembara mikir kanang jagat. Awang cai, ané ngranang kéné saja ceros cai. Ané ngranang sira ulian alikan jagat ané madan kali sembara. Mapuan kabeh kanang jagat pada. Iya ke marma di kanan kanang mikir. Apa karana kéto? Mapan liu manusané jani nu sing ja kapercaya tekén ada linggih Ida Betara. Yan luir mangkana canang butin tu. Lah enak pada. Wah. Nah, yén kéto kena di jalan jani bukti. Lah, iya. Ya, orang. Nanging, ingat kena. Ya, iya, saiki pusaka malah kuwedane Kalingapura. Nah, iki pusaka-pusaka. Kaping loro wiprayana amapa kawisayanto. Nirangan manjur jiwa. Yayan cinitra dene pusakane mulut kita. Nirgawe natan nuku to sing dewata. Nah, yen mula gelah to inyejah tekén pusakane. Nanging yayan kita tan cinitra dening pusaka marwata di Kalingapura. Yen sing tatu liyan pusakane. Ya, Betari. Hei, wah, sing apa ki? Tontonaken. Terus, terus, terus. Sang sura menanging ramangkan tuan. Aduh, aduh, aduh. Dadi natan sida ing ulun awak bapa sira. Oh, ya, warang dados tan sida. Banget. Ora kriyana Patih Madu. Apa, apa kerasa? Ledang, ledang, ledang. Nah, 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 Paman Rakryan Patih Madu, apa, apa jadi semua kerasa ban Paman? Singa! Wah, kula! Aduh, Déwa Ratu, cakep panglima. Wow, ya, ya, Deki. sirang Rakryan Patih. Nggih. Wau, wau, dané Gusti cai éling to. Wau inget, wau percaya ri kakanan pun sirang Hyang Nini Subagawati tumedun ya tumedun. Wau titiang éling. Yan moné saktin pusaka ni sing ja bintul ida nengén pusaka. Mabukti ida mula kawayang Ida Betari. Satuéning kawisésan wang sakala yayan amapah dening sarang senjata méh-méhan tumus. Bang liané iki sekala menapa ja sakti ni. Ane semutin kena lakar mapah. Tembus. Pedang. Iwayan dening Intan Sida. Duh, tumbén mangkin dados tan prasida, Gusti Agung. Sugera, sugera, Hyang Ratu. Nah, nika becik, Gusti Agung. Anak Patih Madri, Patih Madu begitu. Aja, aja nanak. Alus bocah. Cening, cening. Rakryan Patih Madu anak buka cening. Duh, dia cening sumanah saya. Sebab ni. Sira rama ya mémé. Inggih. Natan anying salaken natan mapisalah ri kita marma natan percaya ri linggih sira rama ya mémé. Nanake buka mémé sing nyen lakar melihang anake buka paman. Marma sing sengsaya apa sing ada sing percaya dengan mémé betul. Laksanan cening sing pelih sing ni. Mapan yayat iki pakepah ciri maka sedana di tanah jagat kalian. Nah, sing jana lén ane ngaranang, ngarep begitu, ulian pakipah jagat. Cirin gumi mula akhirné. Ri pangenan ikanang jagat kali, unang ikanang jana pada mamintonaken ikanang linggih Widi. Nah, mapan jani kéné unduk guminé pakipah gumi liu tumarma. Miduak-duak patut. Nah, jani sana, jani banyak pengan minto ning linggih Ida Betari. Sawitnyan rikalaning upacara, ana kinucap upacara mapinton luir pasupati. Duh, dek karana lantas ada upacara né madan mapinton, mapasupati. Yayat iki maka sedanda sida janten sekala kanten sidi sida suda ikanang Widi marikanang. Nah, duh, dek karana yén suba kéto to ngaranang sida, jangkep adan sida, suda, sidi, nih, nih ngaranang mabalik ka sidiané. Nah. Mangké Rengenakena kanang pisaman sira rami mémé. Ampura, ampura, ampura. Aku ayo teki sirah rami. Lamakana kita kamuru sira rami mémé peragan tunggal yang purusa muang yang perdana cetana kelawan cetana. Nah, patuh yén anaké buka mémé sing jana lén. Maraga tunggal, purusa, perdana, cetana, kelawan cetana. Winuwa, Siwa Déwa. Kalada yama, niyama, akasa, pertiwi. Yan marikanang kayangan désa, Yang Brahma, Saraswati, Mahadéwa, Mahadewi, Siwa. Yén di désa. Ida Sang Hyang Brahma, Sakti Saraswati. Saraswati. Mahadéwa, Mahadewi. Ida masih pewayangan. Bener. Yata maka setiti pangurip pakna ikanang sahisin ikanang tribuana. Ida maraga setiti ané prasida nguripang kejang isin jagat. Patut, patut, patut pisan. Wangkana juga. Yan marikanang kayangan pusah sira rami mémé alungguh. Nah, yén malungguh ida di kayangan. Ida mapawayangan lantas di kayangan. Yang Sri Wisnu Ramut Sedana sira rami mémé. Nah, Ida Batara Wisnu sareng Batari Sri dalar punika Ida Sang Hyang Rambut Sedana. Iya, jumaka sedana ngutpeti ngamertang kanang sedaging kanang tribuana sira. Ida ngelarang ngutpeti. Ngutpeti. Nah, Ida ada setiti, ané ngaranang lakar ngupapira ngijin kamertan ring para jagat. Benar, benar. Yan marikanang kayangan dalem kéné sira rami mémé alungguh. Yén ring kayangan Ida malinggih. Siwa Parwati. Parwati Giri Putri sira rami mémé. Betara Siwa. Sang Hyang Giri Putri, sakti ni Diah Parwati. Parwati. Lumujug marikanang kahyangan dalem, marikanang panguluning sétra. Nah, mangkin ri nika kesah ka pangulun sétra. Sétra né. Hyang Brahma Pajapati sira rami. Ida Sang Hyang Brahma Pasupati, pragan Ida. Ida, pawayangan dalem nika. Marikanang Prajapati. Di Prajapati. Lumujug marikanang telenging sétra. Di pangulun sétra. Sétra kita punapi? Marikanang pamuun agung sira rami mémé alungguh. Di pamuun agung raris. Hyang Durga Maha Berawi sira rami. Ida Hyang Berawi. Durga Maha Berawi, pragan Ida menawi. Yata maka, pralinan sadaginging buana sira rami. Ida sané pinaka pralina, pralinan sanan. Né mula nyuciang letehé di jagaté. Sawidian marikanang sétra muang pamuun agung. Yata maka sedana wisya muang sadanikanang jagat pamakanan. Mapan di sétra di pamuun agung, terus sing ada lén. Mula ditu tongos mralina kawis apa. Tongos mralina. Jagat. Ah, mralina regat deh. Benar. Samangkana. Lah, kéto-kéto nyén jeneng, sama. Cukup utama, ya, tuku warah pun sudah biang, Betari. Ledang, ledang, Ratu mapica utama. Suksma, suksma, saturan. Nah, niki yang dasar mangkin paman jagat di Gusti Agung. Atur suksma. Nanging lamakané tan salah panaka, Pangulun. Mangda nénten salah panarka, Ratu. Anu, ya, ya, niki ingsun sirang rakaryan Patih Madu, lumujug yatur ring telenging pangastaran. Nah, wénten kadi titiang puniki rakryan Madu, anu niki bujuk naik ka telenging sétra. Sétrané. Nah, nah, lan wiprayan angulati anu dadi dikanang piranti yadnya. Rasané kabaos daging yadnya. Nah, piranti serana. Dana neren yadnya mengaran Kumala Sada. Né mabuat wantah Kumala Sada. Nanging mauruh di ulun dané ngaran, nanging tan mauruh ulun dané. Uning titiang ring adan nika wénten punika nénten uning titiang ring gobané asapunika. Nika sané tunasang titiang. Sangkaning langah langgana ri lampahing ulun prapta mangkéné menawa siksa, siksa. Nah, nika tes rada Gusti Agung matur. Yayan kabilih dadi, yayan tuhu, anu gati dikanang Kumala Sada, anu yatu kono wonten ing telenging pangastaran, yayan kabilih dadi lah enak. Diwakakena kelungguhan Paduka Betari. Nah, itu. Wah, wipraya amrih kanang Kumala Sada mangkana. Ini wong alis Kumala Sada, itu. Pun wipraya ginawe. Apa denta marikanang swadesan? Anggon kena ini wong alih nu kéto di desa pakraman ini wong ni. Ada gunané. Tadi dong. Mapan kaya-kaya titah narusining wara wonten ing jagat Kalingga Pura. Duaning wénten punikan Ida Sang Prabu irika ring jagat. Yun sira menara dana wiprayana anangun dadi kanang pangringin ikang mantan. Oh, makayun Ida jagi nglebur puniki mala regan wénten ring jagat. Yadnya, sarana ban yadnya. Pangurip bumi anu tanana. Pangurip-urip jagat nika pakayunan. Anu yadnya utamanya gati dikanang pirantining yadnya. Kaya-kaya sanyan pun yang muniwan. Nika mawinan titiang ngrereh ngruruh kadi wénten. Yayan tan sida polih apolih. Gati dikanang Kumala Sada, natan sida gati dikanang ya. Yén ten polih pocol titiang tangkil tan manten prasidan tiang mayadnya. Yadnya sing sida. Ya, ya, tiki kita wipraya. Pangékti akan ikanang jagat, mangkana. Yukti mabener, yukti mabener. Mangké lamakana kita kamuluh. Apa sawitnyan kanang swadésan tiben gering luir kayu mang. Nah, kéné, kéné, pang I Déwa nawang. Apa karana guminé Déwa nang kena gering buka kéto? Yayan kapiling dadi ing ulun mawa nukulah tiwang aku kan. Yaya teka tangan lén. Sawitnyan sira Prabu Mémé, Hyang Betari. Wanita wateking ancangan kayangan wateking buta bukti, angawé gering ikanang jagat. Sing jadol lén wian mémé ané nitahang para réncang. Do ané nglintang. Sawitnyan mangkana. Mawinan. Sawitnyan makuéh ikanang canda pada lempas dening sepat siku-siku agama. Oh, suwiré manusa nini guminé. Sing nawang sesana, no. Lepas kan sesana, pokoknya sing ada percaya kan Widi. Wani kelawaning Widi, wani kelawaning Wiku, wani kelawaning Dharma mangkanang yadnya. Wani maninda Widi, wani maninda Wiku, wani maninda sastra. Yang sing nawang étika gitu tuh. Nah. Ri sampunyan mangkéné kita kamuruh utama yukti maka parilaksanan. Yén suba kéné, jani saja utama kena. Melah, melah pakayun ini. Apa kang sing ngaku malu saja? Apa madan kumala sada pagining nawang? Wanan lén kumala mapineges ikanang puspa kelawan sekar. Nah, kumala to. Sing ada lén bunga. Bunga sekar. Nggih, nggih. Sekar kumala. Sada mapineges usadi kelawan usada. Obat. Obat, usada. Bungan obat. Wanan lén tunjung biru yatu maka sedar. Nah, sing ada lén kumala to tunjung biru. Sekar tunjung biru, Gusti. Sawitnyan rikala ikanang uparanti upacara, anda tebasan. Ikanang tuntung ing tebasan, mamurda ikanang tunjung biru tangan. Oh, karana di tebasné apatut misi bunga tunjung biru. Yo, maka sedana, oh, nyuda mala muang. Iya, juk penetuh tanang jagat. Uli ditu ban cening askara, uli ditu ban cening askara. Apan to pragan panyuda mala, persikan jagat, ané ngranang lakar nyapsap malané. Apan utama kanang Udin tu. Amrih sukerta kanang jagat kan itu laran kanang awak. Sira rama mémé asung nugraha lawan. Tuh apan luung tetujon Déwa jani mémé asung kerta nugraha. Ledang, ida tut ledang. Ini. Suksema. Suksema warah nugraha sira Hyang Pauruwarau. Nah, suksema. Mapan wus nugraha ri cempating Paduka Batara. Ledang Palungguh Batara mapica ring titiang anggén apa pasti. Yan samangkana mangké kingkon kanang yadnya. Nah, intinang Gusti Agung niki ampun wénten warna nugraha. Ya, ya, koning mangkana siaga, siaga daya teki siraman. Guru nami mémé abdi paraya asung nugraha ikanang kumala sada ringanika pinaka sedana peneduh jagat marikana. Tunas Gusti tunas pican Ida. Waduh. Wandrian matambah-tambah lila rituas yaya teki siraman. Dados kalang padang pakayunan. Mapan yaya teki ganti di kanang kumala satu bos sida kasiwi tekapun sira raga. Tunas titiang Ratu kumala satu. Yayan koning mengkene wah. Miprayan ira sigra, rakaryan patih, lungguh biar nomor wonten ing kedatuan. Nah, yan asapunika, durus Ratu puniki malungguh titiang jagi pepanggi. Lumaris, lumaris, ingsun miprayan anangkap kanthi kanang yani raga. Inggih, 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 inggih. Lungguh biar nomor Ratu, wonten. Ratu titiang mapamit, taler sareng kami. Lumaris, lumaris pangandika. Yaya titi sira yang utari mipraya napa di kanang. Inggih, Ratu. kanan siki. Suksmane kanan panci. Oh, campur kanan. Siwa campur kelawan Durga campur. Ningalaken sira, Sang Hyang Darma. Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Panca Maha Buta, Asta Buta, Asta Pada Dasa Buta, lengan sukma kanan. Sira Sang Hyang Catur.